8 килограмм и 300 грамм солнечного камня сотрудники погранслужбы накануне вечером обнаружили в машине у гражданина Украины, который пересекал границу с Россией в пункте пропуска Гоптовка. Мужчина спрятал янтарь в своем автомобиле Volkswagen. При заполнении декларации, рассказывают в погранслужбе, таможенники обратили внимание на нервозность мужчины, а потому решили осмотреть его автомобиль. И в ходе осмотра пограничники под пассажирским сиденьем машины за декоративной обшивкой из ковролина обнаружили пакеты с камнями. Під пасажирським сидінням було виявлено 8 кілограмів, 300 грамів янтаря, приховане від прикордонного митного контролю за декоративною обшивкою ковроліном. Даного громадянина транспортний засіб та вилучений товар було передано до митниці. Сума оцінки товару складає 75 тисяч гривень. Він їхав з України до Росії. В Україні здобувається бурштин в Волинській та Рівненській областях. І, мабуть, він звідти віз цей товар. По даному факту составлен протокол обыска, а дальнейшей судьбой мужчины будут заниматься теперь правоохранительные органы. Инна Степанишина, Владимир Борох, агентство телевидения «Новости».